jõulukingiks neile, kel justkui kõik olemas, soovitame emotsionaalseks kingituseks mõnda iseloomuga sisustuseset. Nagu näiteks Tartu taskukeskuses asuvas kodusalongis nähtav. Iga üks rõõmustab imelise tee või kohvitassi üle. Soe stiilne pleed või ilmekas pildiraam kuluvad ühte koju alati ära. Siit leiab veel põnevaid seinakellasid, küünlajalgu ja ehtehoidjaid, erinevates stiilides ja meeleolukad. Hea kingiide on ka ruumilõhnastaja, küünlad ja sinna juurde sobivad salvrätid. Ruumilõhnastajad on ka suurepärased ebasoovitava lõhna neutraliseerijad. Lõhna intensiivsus loomulikult on reguleeritav ja täitepudeliga on lihtne pikendada eseme eluiga. Küünlaid on väga erinevaid, lõhnaga ja ilma lõhnata, ning need on kvaliteetsed ja kauakestvad. Ruumi sisustust on väga lihtne muuta ka tekstiilidega vastavalt hooajale, valides siis soovikohase värvi või mustri. Olemasolevatele laudlinadele saab samast kangast ka juurde kardinaid ja padjakatteid. Tekstiilid on kvaliteetsed ja kergesti hooldatavad ning mahuvad hästi ka jõuluvana kingikotti.